bienvenidos a la música 100% galionera. Esta noche la herencia. Venga, dice. Esta noche la familia Méndez. Buenas noches a Vicente Chicolapa. Oye, ¿cómo suena la cumbia? Toda la gente sonido Monster. César Díaz y Miguel nos acompaña. Dale los tambores. Dale que suenen los tambores. Esta noche la herencia. La herencia colombiana. Oye, ¿cómo suena? Ándale, Nelson de Benicha y toda su banda que nos acompaña. César el Dios Ferry, enseña la Batichica y toda la Mochomanía. Ellos son los tambores. Oye, ¿cómo son los tambores? Ahí. Diciendo la voz de la familia Méndez. Con la gente de Sonido Christopher. Con la gente de San Vicente Chicolapa. ¡Dale la cumbia! ¡Dale que suene la cumbia! Con la zona guerrera. De la CFC, presente. Entonces, ¿cómo suena la cumbia? Ándale, dice. Ahora suenan los tambores. Dale que suenan los tambores. Ahí. ¡Venga! Sonido de León de la familia Méndez. Ándale. Un saludo para todos los mixtecas. Que nos acompaña. Ándale. Esta noche la familia Méndez. Pensando de la música de escena de familia Méndez, para la gente que nos acompaña. Saludo especial a los amigos de Sonido Galeón, de parte de su amigo Sonido Super Dengue, Pedro Pérez.